svròng laq tuq daq. Dèni rø vdu we gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 8 tut 51 ciq kèní 59 ciq vdùng taq kèní íe. Dønglòngí shvlut daq we ngàí kàdø̀ng v̄la nìni ngà kà cv́n døng we kagǿ ínìgø shìlòng nø dvciq lvpat mvyv̀ng lú ngò a lòe. Yakà kèní Yuda vsvng rìí ang svng nà cáng ècv́ngshì we nø vkvtni shá bǿshà. Abraham gø kàshvtutshúrì gø shì yà ngì nàí nø ngà kà cv́n døng we kagǿ ínìgø shìlòng nø dvciq lvpat mvtin lú ngò èwae. Nà nø shì yà ngì we nøngmaq vkup Abraham mvdv̀m té èringe ma. Ang gø shì yà ngì kàshvtutshúrì gø shì yà ngì nà nø nà pà ǿnge èlv́nshìe ma a lòe. Yesuí vtà ngò nø ngà nø ngà vdè dvgùng shvringshø̀ngnøng nø ngà dvgùng nø pà gø mø̀í. Iwe namaqí ang nø nøngmaq gvray èíāìe èwànøng pè mv̀ng nø ngà ngór dvgùng shvring ngang pè ngà vpèni íe. Namaqí nø ang svng mèshánøng ngàí nø ang svng shá ngòe. Ngàí ang svng mvshá ngò ladv́ng wvngnøng nø ngà gø namaq døni vyà pè ǿngà we íe. Inìgø ang svng ngàí shájǿng shá ngò nø ang kà svng gø vpǿ ngò we íe. Namaq nvkup Abraham nø ngà angni svng yv́ng lúnlv́m dvpvt mvyǿ yà ngì. Angí yv́ng lún bǿà nø nøtshø̀m yà ngì a lòe. Wekvt Yuda vsvng rìí ang svng nà nø 50 nǿng gø shini mèhøqò we Abraham svng nàí èyv̀ng yà ngàá a lòe. Yesuí angmaq svng ngàí kàdø̀ng v̄la nìni Abraham shini màvl dvgvp kèní ngà nø v́lshaq ǿngàe a lòe. Wekvt angmaqí ang svng wvplv́m lúngtǿòe. Wedø ínìgø Yesu nø máshì nø nukngø̀m tø̀ngnø kèní léshìá mì. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀mí gvray mòngsvròng vtōshì leq lunnøng shvngbe svng oqà.